si chiama la linea del cuore. Arriva mmiez' 'o campo e po' ritorna, me pare sapè. Carissimo signore, Cu chesta linea, voi tenite 'e porte. Guardate sta miseria ca io nun segno, stu segno ormai da tutte risaputo, 'o porta mmiez' 'a mano San Martino, che 'o santo dottore riconosciuto. Sentendo sti parole dint' 'o cervello accuminciaje a fà chillo pensiero, Mo vaco a casa, faccio nu maciello, per Dio, aggia fà correre 'e pompiere! Ma no, chi t' 'o ffa fà? Ma lascia perdere si ce avette leva occasione. E corna ormai so' na cosa eterna, nun c'è che fà, è 'a.